Umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mugenda mudukurikirana muherereye mu makungu ya kure ku migabane itandukanye y'isi, mwe mwese muri ku mugabane w'abanyamerika, mwe mwese kandi muri ku mugabane w'abanyaburaya, abari hirya no hino ku mugabane w'abanyaziya, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu bumanuko, mu buseruko muri Tanzania, mwese muri ngaho mu burengero muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, mwese mwese muri ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, mudukurikirana muri mu ntara zitandukanye, amakomini, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, mwese mwese aho mudukurikirana muherereye, ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizaje bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, bari kuvuga inkuru y'ukwikurako umushikiranganji wa mbere Gervasi Ndirakobuca yoba agiye gukomborwa. Ibimenyutso, ivyabona biriko biraja hanze, iryavuzwe biraboneka ko rigiye gutaha. Haratanguye gukurikirana amakuru agenda avuga ko Varisito Ndayishimiye agira atembagaze umushikiranganji wa mbere Gervasi Ndirakobuca, urukurukuru niyo nkuru. Biravugwa ko agomba kumuvana muri ico kibanza akagishiramwo uyu Albert Shingiro. Albert Shingiro ni umushikiranganji ajejwe imigenderanire myiza n'amakungu. Bikavugwa ko rero ngo ariko aragenda aronswa udushimwe n'amakungu kugira ngo vyibonekeze ko ayo uyu Albert Shingiro ari we aboneka neza canke agaragara neza imbere y'amakungu kurusha Ndakugarika, kurusha Gervasi Ndirakobuca. Ndirakobuca ico ariko arazira nuko Prime Niyongabo, General Prime Niyongabo yokabaye yaravuye mu mabanga, yaravanywe mu kibanza co kurongora ingabo, ariko ngo Ndayishimiye yagira akoreko agasha. Ugusha atakundi, Gervasi Ndirakobuca niwe yapfukafuka akaryama kuri General Prime Niyongabo, bigatuma Ndayishimiye atamukura mu kibanza co kurongora ingabo. Naho umukuru w'igihugu ari we ajejwe canke aramutswa ingabo, ari we mugaba mukuru w'ingabo ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko ngo abagenero batandukanye mu gihugu c'u Burundi nibo bafise ijambo rikomeye ku basirikari, ku ngabo, cane cane Gervasi Ndirakobuca batazira Ndakugarika, Generali Prime Niyongabo, Generali Ntigurirwa Sirasi, Generali Ildefonse Habarurema n'abandi bagenero bakomakomeye cane, ngo nibo baba bafise irya nyuma, nibo baba bafise ikigomba gukorwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, umukuru w'igihugu agaca ashira mu ngiro. Ngo vyaraboneka ko rero Generali Prime Niyongabo yokabaye yaravanywe mu kibanza co kurongora abasirikari, ariko ngo vyaranse, vyarananiranye, umukuru w'igihugu agira akoreko agasha akababwa. Ivyo vyose rero ngo vyoba biri mu vyo Generali uyu umu Generali Gervasi Ndirakobuca batazira Ndakugarika yoba agiye kuzira kuba yarashigikiye Prime Niyongabo akanka ko bamukura mu kibanza co gutwara abasirikare ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo biboneka ko rero ivyo umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yama atekereza vyama bitajya mu ngiro, bivanye na bamwe bamwe mu gisoda c'u Burundi babandanya kumubera intambamyi, bagatuma ivyo yateguye gukora atabishikako. Abanyagihugu bariko baravuga ko rero mu gihe Albert Shingiro yoba umushikiranganji wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi, ibintu bishobora gutera bihinduka. Gervasi Ndirakobuca nawe ngo biraboneka ko ataronse ikindi kibanza gikomakomeye cane, ariko hakarabwa bikaboneka ko ata kindi capfa kuboneka. gusumvya ico arimwo. Bikaboneka ko rero bishobora bitera indyane zikomeye cane mu gisoda, mu butegetsi no mu gipolisi, kandi izo nizo nzego nkuru nkuru zigize igihugu: igisirikari, igipolisi, mbere n'ubutegetsi. Inzego z'umutekano rero mu gihe zoramuka zasubiranyemwo, ngo biraboneka ko vyoba biriko biragana ahantu habi cane ku Burundi. Albert Shingiro yoba ari we yogira ico akoze. Ndayishimiye ngo afise ubwoba bukomakomeye cane, ngo kuko biboneka ko umwanya n'umwanya ashobora guhabwa ishano canke akicwa, akavanwa mu butegetsi bw'igihugu. Biraboneka ko ngo abenegihugu bo hasi bato batoyi baramukunda cane, baramwemera, ariko abategetsi bategekana ngaho muri Ntare Rushatsi no mu zindi nzego z'ubutegetsi zitandukanye, mu bisata bitandukanye, ntabwo bamushigikiye, ntabwo bamuri inyuma. Ico ngo ni ikintu gikomeye cane gishobora gutera Ndayishimiye ubwoba kandi kikanamuhangayikisha, kubona hari benshi batamushigikiye kandi bakomeye mu butegetsi, mu gisirikari, mbere no mu gipolisi. Ivyo ngo nta n'umwe vyotangaza, kuko ngo iyo Ndayishimiye agize ico agiye kuvuga, abategetsi batandukanye baba bariko baribaza ico umukuru w'igihugu agira ashikirize. Bamwe baba bafise ubwoba ko ashobora kuzovuga irya nyuma, akabirukana ku butegetsi, akabirukana mu bibanza barimwo, atabanje kwiyumvira ico agira akore canke ingaruka bishobora guteza. Ivyo vyose rero Ndayishimiye akaba ari ibibazo bimugeramiye agomba guhangana navyo, kandi bikavugwa ko mu minsi iheze yariye ishano, kandi iryo shano ngo ni abadede. Abadede nibo bagomba bamwivugane, abadede nibo bagomba bamukure mu nzira, abadede nibo batamushaka muri ico kibanza co kuba umukuru w'igihugu. Naho bivugwa ko rero yageze muri ico kibanza yivye amatora, abategetsi batandukanye bo mu mugambwe wa CNDD FDD ngo biraboneka ko batamwipfuza ko abandanya nabo abategeka, bivanye n'ukungene imitegekere ya Varisito Ndayishimiye itandukanye cane n'iy'umuhisi Petero Nkurunziza. Petero Nkurunziza yari yarubatse iragi ry'abasuma, ibisambo, barivye itunga ry'igihugu, baronona itunga ry'igihugu, barajana mu mifuko yabo. Nkurunziza araba nta kintu yabakora. Kuri ubu ngubu Varisito Ndayishimiye we ahanganye na ba Kaboko, ba Kaboko bo mu mugambwe cane cane wa CNDD FDD, nibo biba itunga ry'igihugu, nibo banyonora, nibo bishe igihugu, nibo bapfukamye igihugu mu nda. Ivyo vyose rero bikaboneka ko Ndayishimiye niba ariko arabigwanya, abadede batandukanye ntibipfuza ivyo Ndayishimiye ariko arakora mu kugwanya abo ba Kaboko. Nizo mvo zituma baba bariko baravuga ko Ndayishimiye bagomba kumwikurako, kumwivanako, kugira ngo amabi menshi bagiye bakora abadede atazohava aja ahabona akagaragara. Bakaba rero babandanya gukora buri kimwe cose ngo batembagaze ubutegetsi, bakureko Varisito Ndayishimiye, bace bashirako ubutegetsi bwabo bw'abasuma, aba aribwo bubandanya gutegeka Uburundi. Kandi ni mu gihe biboneka ko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, naho bivugwa ko yivye amatora, yari ku kivi, ari ku kivi ariko arakora. Abanyagihugu bato bato basanzwe nibo bavuga ko umukuru w'igihugu bamukunda cane, kandi ko abagira, abaha impanuro nzima, impanuro nziza. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, Canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizaja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa n'agahwane.